Perempuan biasanya sering lihat duit udah teklok aja begitu kira-kira. Bukannya matre, bukan. Itu udah bawaan lahir. Perempuan mah gak ada yang matre, enggak. Udah bawaan lahir, kodratnya lahir ke dunia itu bawaannya tiga: cemburuan, emosian, mata duitan. Cemburunya bisa hilang karena dia ngaji, apa udah saja yang ngajarin. Emosinya bisa hilang, ada gurunya yang bilangin. Yang kagak hilang mata duitan. Tuh, makanya nyari bini bang yang bisa nyari duit. Duit udah kita umpetin di mana aja, ketemu dia cari. Itulah bini yang bisa nyari duit. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Nabi Adam makan buah khuldi, dosanya satu, makan buah khuldi doang diusir dari sorga. Nabi Adam makan buah khuldi, buah khuldinya nyangkut di tenggorokan, maka laki-laki ada jendolannya di leher. Kalau ibu kagak percaya, ntar pulang pegang leher suami kita, tanya pelan-pelan, bu, bisikin bang, ini buah khuldi ya. Tapi ibu Hawa makan buah khuldi nggak nyangkut di leher, langsung nyangkutnya di dada. Alhamdulillah, bersyukur bu, nyangkut di dada. Coba kalau nyangkut di dengkul, ya ribet lah. Anak nangis minta tete, ngangkat dengkul dulu kan, mimi mimi tayang mimi, ribet poh. Iya, nyampe di dada baru terbelah dua. Alhamdulillah, bersyukur terbelah dua. Kalau satu doang di dada lah, kayak tumor. Nah, perempuan biasanya sering lihat duit udah teklok aja begitu kira-kira. Bukannya matre, bukan. Itu udah bawaan lahir. Perempuan mah gak ada yang matre, enggak. Udah bawaan lahir, kodratnya lahir ke dunia itu bawaannya tiga: cemburuan, emosian, mata duitan. Cemburunya bisa hilang karena dia ngaji, apa udah saja yang ngajarin. Emosinya bisa hilang, ada gurunya yang bilangin. Yang kagak hilang mata duitan. Tuh, makanya nyari bini bang yang bisa nyari duit. Duit udah kita umpetin di mana aja, ketemu dia cari. Itulah bini yang bisa nyari duit. Duit apaan bang di sini diselipin? Duit sial. Gue udah umpetin masih ketahuan sama lo. Ya. Islam harus seperti dua tangan. Kita semua yang ada di sini harus seperti dua tangan. Jangan seperti dua kuping. Nih kuping kanan kiri nggak ada yang akur bang. Makanya lebaran nggak pernah ketemu. Kuping kanan budek, kiri anteng aja dia mak. Tapi tangan kanan dengan tangan kiri berbeda, tapi kompak bersatu. Kiri gatel, kanan nggak pakai diundang, datang garukin. Nggak mungkin tangan kiri gatel, kanan ngomel, mampus lu garuk sendiri. Nggak ada. Yang budi agung, yang budi pekerti yang agung. Insya Allah dengan kita mencontoh siapa Rasulullah, akhlak kita akan berubah sedikit demi sedikit. Basyiru wala tunafiru, gembirakan orang, jangan takut-takutin. Yassiru wala tu'asiru, mudahkan orang, jangan disulitin. Beliau Rasul berdakwah dengan akhlak. Beliau ngajak bukan mengejek. Rasulullah merangkul bukan memukul. Rasulullah pakai argumen bukan pakai sentimen. Mudah-mudahan kebersamaan ini akan menjadi saksi buat kita hari ini, sore ini, kumpul kita di sini, kumpul kembali nanti di bawah naungan bendera Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan kelak kita semua mendapatkan syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Yuk kita.